Il recouvrait presque toute l'Afrique. Et maintenant, à peine la tête de Mahmoud. Mahmoud, 5 jours de mitard. Fin de la promenade. Oui, allô? Oui, c'est bien, maître Zalban. واش كاين؟ روني كوتي خدعنا. ماشي هو. القرار الأخير عمره ما كان في يد روني كوتي. سي نورمال. باري حابة تطمن كبار الكولوني اللي في الجزائر. بقى لنا غير حل واحد. نهضروا مع لو بير دوفال. لو بير دوفال كلمتو مسموعة. ونزلوا نتصلوا مفتي العاصمة. المجلس اليهودي. زيد لو باستور. كملوا خدمتنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. أهلا أخويا. أهلا أختي. وصلنا الخبر سي زرطال. هذه أول مرة في حياتي نشوف رئيس جمهورية فرنساوي يرفض لاكراس بهذه السرعة. هذا قرار سياسي ما عنده حتى علاقة بالقانون. اللي وصل الجنرال صالون الجزائر الأمور صبحت واضحة. حكموا 4000 من خاوتنا واليوم حبوا يلعبونا قتل زبانة وفراش. جبهة التحرير الوطني راح تفدي كل قطرة دم جزائري يسيل. إذا عاد محمد زبانة وعبد القادر فراج راح ينفديو دمهم. جبهة التحرير قضت قتل 100 فرنسي ما عدا الأطفال والنساء والشيوخ. سمحوا لي نروح. ربي معنا. ربي معنا. السلام عليكم. ربي يخليك. L'administration coloniale n'a presque jamais servi le christianisme. Elle a, hélas, le plus souvent été au service des politiciens de Paris et des gros colons d'Alger. Justement, nous revenons de chez le gouverneur général, M. Robert Lacoste. Et nous avons plaidé la cause de nos clients, Ahmed Zabana et Abdelkader Farraj. J'ai dit au gouverneur général qu'il serait contraire aux traditions de la République que la France exécute un homme déjà invalide comme Ahmed Zabana et un innocent comme Farraj. شيخنا كيما على بالك رانا جيناك على قضية أحمد زبان وعبد القادر فراج. لازم تكلم الحاكم العام. القرن العرب اللي يسمع ليه نروح له قبل طلوع الفجر. بصح الله غالب. الله غالب يا ولادي. أنا الصوت تاعي ما يفوش باب جامع جديد. رايحين نبدل التيوال. صحابك حولوه. بوعلام، ساعتي قربت. هذه هي الليلة التالية تاعي هنايا. سي حميدة، دير ربي في قلبك. دير فيها مزيان بوعلام. طلب واش تحب. تدي بريال ميمتي. تكل عليا. كلمة تاع رجال. تسلم عليها في الخدين. على الجبهة. عهدك سي حميدة. بوعلام، بالي راه مرتاح. غادي نتعشى، نقرا شوية، نقرا على غدوة ما نخدمش. راح نولي لك من على نص ساعة. عليه
نخلي لك المصحف استحفظ عليه. نخلي لك كارني فيه كاع لي بروسي من 1950. والدي العزاز، ميمتي العزيزة، راني نكتب لكم وما على باليش إلا هاد البرية هي التالية ولا لا. غير ربي وحده اللي عالم. إلا كاش مصرالي ما تقطعوش لي اسم رحمة الله، على خاطر الموت في سبيل الله هي حياة دايمة، والموت في سبيل الوطن ما هو إلا واجب. انتوما راكم درتوا الواجب نتاعكم كي ضحيتوا بالعزيزة عندكم. ما تبكوش عليا، افتخروا بيا. في الأخير تقبلوا سلام الولد والخول اللي بغاكم بزاف واللي انتوما تاني بغيتوه. أنا نظن هذا هو أجمل سلام يوصلكم مني، ليك انت يا أما، وليك يا بويا، والنورة، الهواري، حليمة، الحبيب، فاطمة، خيرة، صالح ودنيا، وليك يا خويا العزيز عبد القادر، والقاع الناس اللي رايحين يقسموا معكم محنتكم. الله أكبر، هو وحده اللي ينجم ياخد بالحق. ولدكم وأخوكم اللي يبغيكم من قلبه، حميدة. Alors, tout va bien? Tout sera prêt dans 30 minutes. Monsieur Casabianca, jusqu'à maintenant, on n'exécutait que les droits communs, mais avec les politiques, tout change. Là, on passe aux choses sérieuses. Je vous ai promis une prime de risque. Les frais d'affûtage des lames ont été doublés. Prime de tête. Quelle prime de tête? Vous feriez mieux de vous occuper du montage de la veuve. Les avocats de Zabana et Faraj sont là. Atlan, vous resterez avec eux. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Ne me touchez pas. Habille-toi. Habille-toi, vite!
Au nom du peuple français, et en application d'une décision de justice à l'encontre des accusés Ahmed Zabana et Abdelkader Faraj, par guillotine, décidons que tous les recours légaux ont été épuisés ce jour, 19 juin 1956 à 4 h du matin. Nous ordonnons l'exécution des 2 peines. Messieurs, nous n'avons pas fait notre prière. Il faut qu'il fasse sa prière. Il faut qu'il la fasse, sa prière. Non, la sentence doit être exécutée. Pas question. C'est le droit du condamné de faire une prière. La tête sous la lame, son droit n'existe plus. C'est une infraction à la loi. Respectons le droit du condamné. Laissons-les faire leur prière. Bismillah. شيخنا صلينا بزاف موراكم. كيما تحب وليدي، معليش. الله أكبر. الله أكبر. Qu'est-ce qui se passe? Tout ça, c'est la faute de son Dieu. On n'aurait jamais dû retarder l'exécution. On reprend tout! Arrêtez cette exécution! Exécution! C'est la volonté de Dieu! C'est une grâce divine! Vous allez commettre un assassinat judiciaire! Vous m'entendez? كان يرجعوا ويكملوا الاكزيكيوشن رايحين يخرجوا على القانون هما وين تحترموا القانون الله أكبر تحيا الجزائر حرة Entendu? Mes respects. Le jour va bientôt se lever. On continue. يكون على خير ما عندهمش حق يقتلوا خلاص سيبوا نضمن يكون على خير Jusqu'à ce que mort s'en suive. On n'est pas au Far West. Il ne s'agit pas d'une pendaison. René Coty est un mauvais juriste. Montrez-moi où figure cette phrase dans le code pénal ou même dans le jugement. Maître, le président René Coty parle au nom de la France. Il a dit exécution. Exécution! On n'avait pas le droit de couper.